Cónibaror hóboror program. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Cónibar 2 tarík Februari ar cónibar 8 tarík Februari 2025-or bútore zedún hál haliyot ókkol guzori giyói, Bormar bútore ar baire Rohingya loi taalukot goré de hóborot onoráre istekbal gorá zar. Añí así Rohingya Human Rights Network or torfóttun ar onorá fúnon de añárar hóboror surhi. Arakan Army AA ye hoór Rohingya ókkol Mondur mazé wafes zai no faribó buli. Advisor Tohid Husene hoiyé de zodi forinor modot home de óile Rohingyar tonkis beci bari zaibógoi. Malaysiar hotel ókkolor mazé Rohingya ókkolore dhake zeçé 5000 hamor zaga asé. 100 foijjonto Rohingya manúic ókkol sinta ferecanir mazé asé doriyar mazé. Hóboror kúlasa. Februari 2 tarikka AA ye uggwá miting goijjé Rohingyar farar lidar ókkol loi Mondur uttoror elakar mazé. Ar hé miting íbar mazé mocuwara goijjé de hítarar górot wafesir babute. Hé mitingor mazé Arakan Army AA ye zanai diyé de Ñarekkuar mazé hodún manúic asé de híyan hítarar les gorí raikké ar támmottún hítarare zar zar góror mazé tare tare wafes goríbo buli hoiyé. Kintu Februari 3 tarík foijjonto hítarare górot zaito no de. Aijjó foijjonto hítarar aiyér de zindigi hondilla óibo híyan zana nai. Gór bari sára óiye de uggwá Ñarekkuar maincé MDN loi hotá hoiyé de héçe zahér goijjé de. Arakan Army AA ye aró hárasira gorí hoiyé de Tairekkua, Nairekkua, Tourekkuar ar Lerekkuar maincólla honó plan no goré aijjó foijjonto hítarare wafes dibolla. E hóborgan zana giyé de mitingot házir óiye de uggwá maincór torfóttun. E hóborgan fa giyé de Mondu Daily Newsor torfóttun Februari 3 tarikka 2025. Foreign Affairs Advisor Mohammad Tohid Husene duniyaire Rohingyare modot goríbolla ar Rohingyare modot goríbolla hoór ar híbaye kiyal goré de forinor modot zodi homile Rohingyar tonkis beci bari zaibógoi de híyan. Goto haliya hoiyé de añárattún beci dhor lage, honó Bangladecor sorkaroré thiañ foicár modot beci fuñza ói zaibói né, bidecor modot homi zonor zoriya. E hóborgan fa giyé de The Business Standard or torfóttun Februari 4 tarikka 2025-ot. Malaysiar restaurant ókkolor malik ókkole hoór Rohingya ókkolore ejazot dibolla ham goríbolla. Héçe Rohingya ókkolore ar Indonesiar manúic ókkol zetará niki ham goríto ítarare wafes fathái diye yíanolla beca beci ham ókkol baki táki giyé goi hoiyé. Yíanolla buli Rohingya manúic ókkolore ham dibolla sar hom thiañ loiyóre. Goto bosór Malaysiar mazé barkulor manúic ókkol ham gorí no faribó buli hoiyé hókumote. Kiyólla buli hoilé Malaysiar manúic ókkole bála gorí ham gorí fare fán ar hítarar decitta manúic ókkole beci faida fa fán. E hóborgan fa giyé de This Week in Asia torfóttun Februari 3 tarikka 2025-ot. Riportor mutafek 100ttún baré beci Rohingya ókkol, Rohingyar buraburi ar gurafuain Mondur hañsahañsi doriyar mazé bazi giyé goi. Hítarare Busidongottún Adom Sodor ókkole hañsa misa hoi ainné. Decittar hotá mutafek hítarare Bangladecot aní dibo buli hoiyé éçe loi giyé ar héçe bútore cámil asé farar official ókkol, héçe bútore farar ukkatta Kiyok Li Khan ó asé. Riportor mutafek Februarir 1 tarikottún loti 3 tarik Februari 2025-or bútore Adom Sodor ókkole tarar mussus loiyóre Rohingya ókkolore lorasora gorí faribó buli hoi Busidongottún ekzonore 15 lak thiañ di. Yar baade Mondur mazé budbara ekzon 6 lak thiañ Bangladecot faraite. Zetará hé thiañ híba di no fare, hítarare doriyar mazé loi zai hótorat félai diye. E hóborgan fa giyé de Rohingya hóboror torfóttun 5 tarik Januari 2025-ot.